Hola, hoy haremos un video para aquellas personas que tienen problemas de roncar o que tienen una pareja que ronca mucho. Esto es común en la familia, siempre hay una persona que ronca. Algunas personas tienen problemas, por ejemplo, para digerir las cosas, o sea, en la noche no hace mucha digestión su estómago. Algunas no descansan, se acuestan y amanecen cansadas, agotados, aunque hayan estado durmiendo acostados mucho tiempo. No duermes, pero no descansas. Todo eso tiene que ver con cómo duermes, o sea, vaya. Nosotros hoy hablaremos de eso, de cómo acomodas tu almohada, por ejemplo. Tienes que buscar una almohada que quede así, que no quede en la espalda, sino que quede en tu cabeza, de la espalda para allá. Eso es importante, que quede en la parte de la cabeza para arriba. Si tú la bajas, entonces queda en la espalda y entonces tú ya no vas a tener esto. La tráquea tiene que estar abierta. La otra es, esto está científicamente comprobado y yo lo he comprobado con muchas personas. Las personas que duermen así descansan. La otra es, tienes que dormir hacia la izquierda, así. ¿Qué pasa cuando duermes hacia la izquierda? Abres la tráquea, apapachas tu corazón. Si tú duermes hacia la izquierda, apapachas tu corazón, abres la tráquea. Esto no es tan explicable. Había que hablar de otros métodos. Si tú duermes a la derecha, cierras la tráquea. ¿Sí? Si duermes a la derecha, cierras la tráquea. El esófago queda cerrado, entonces tu estómago no trabaja. Si tú duermes a la izquierda, tu estómago trabaja y tienes una respiración más efectiva. Hay que dormir a la izquierda. Vas a poder dormir, vas a poder descansar, vas a dejar de roncar. Para las personas que roncan, vas a dejar de roncar si tú logras dormir hacia la izquierda. Así. Si duermes de lado, tienes que buscar la manera. No es recomendable dormir de lado, pero bueno, si tú duermes de lado, tienes que poner una almohada en medio de tus piernas y hacer esto o esto. La columna se acomoda con la almohada. Si tú no pones la almohada, tu columna se forza y vas a tener problemas lumbares seguro. Lo mejor es dormir así. O así, hacia la izquierda. Si duermes derecho, abres toda la tráquea. Y dejas libre tu corazón y tu pericardio y tu esófago. Cuando la gente ronca es porque duerme a la derecha. La gente que no ronca duerme a la izquierda. En la noche no importa que cenes, a lo mejor puede pasar que tú cenas no mucho y de todas maneras sientes, te levantas en la mañana como tu estómago, tu cuerpo no ha hecho digestión, es precisamente por eso, porque duermes a la derecha. Enséñate, esto tiene que ser disciplinario, hay que dormir a la izquierda y entonces vas a poder descansar, aunque duermas 3 o 4 horas. Hay personas que se acuestan y están 10 horas acostados y no descansan porque no saben dormir hacia la izquierda. Hay que dormir hacia la izquierda. Eso te ayudará a descansar, a relajarte o boca arriba. Y si duermes de lado, bueno, entonces busca una almohada para que tu columna siempre al lado izquierdo. Duerme al lado izquierdo y pon entre medio de tus piernas una almohada en medio de las piernas y haces esto.
Para mí siempre es un placer poder compartir con ustedes estos videos. Inscríbete, suscríbete, dale like, comparte. Ayudándonos ayudamos todos, la idea es esa. Muchas gracias.